Sound. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ken asó Rohingya báiyain? Gom asó buli acá gorí. Alhamdulillah, miyo gom asé. Miyo onórar bái Abdul Hái, Aijja DVR News or torfóttun onórar muntu kissú Rohingya koumor hóbor loiyóre házir óiyum. Aijja 29 tarík Októbor 2025, aijjar hóbor óilde ziín Mongdur uttore Rohingya koumor mujahéd loi Mog bagi loi lorai ódde iínot ar Októboror kúcir din hísafe mokoror goijjé de híinot Bormís odda Ingilíc ot kessú ARSA r báiyain de boyan ókkol duniyar edda Bormar hókumotoré diyé de iín odda. Ziín ARA Nobi Husén group asé, ítarar torfóttun Mongdur uttore mukabela goijjé buli hoi statement niyalai de iín odda. Ziín niki Bangladec Bormar border asé, iínot landmine ókkol fúri fúriyóre manúic ókkol moredde iínor babote. Ar Mog bagi ziín asé, ítara Arkanor mazé duniyar muntu zulum nogorér buli hoiyóre hoódde iín odda. Arkanor bútore ehón lagatar zulum ottacari forok goríyóre gorédde iínor babote hoiyúm buli acá gorí. Goto hailla yó ARSA r torfóttun tinnúa video tuillé, aijja yó uggúa video tuillé, tuilte tuilte deri ói giyói de. Íbar mazé ziín ARSA r senior commander asé, foila sáator mazé Burmese or mazé, zibá Bormar language asé, íba loiyóre senior commander Mister Muhammad Toufik hoóde íbar torfóttun speech ókkol diyé de héçe Bormar ziín hókumot baade ziín media baade Mog bagi, Mog bagilla alliance asé de media ziín asé, ítara public ókkolore golot information ókkol féladde híinottún basi táibolla adda ARSA r torfóttun honó public ókkolore ar honó uggúa zatir uore, Murung, Kecíng, Ceng, zedún niki zati Arkanot asé, iínor uore honó tommare hámla gorí nogoríbo, ar ageyó nogoré, muntiyó nogoríbo, ítarattún sinta gorá noforibó, tará hámica hefazot asé, kintu ziín niki bidecóttun aiyóre propaganda gorér, zulum gorér, ítarare basi tái nofaribá, tuáñrare hár hálotor mazé eri diya nozaibó, endilla hoiyóre yó hoiyé. Fúañti fúañti zibá niki Master Armanor torfóttun Ingilíc zubanor mazé duniyare, Rohingyare ar Bormar hókumotoré endilla kessú tarár nezamor babote hoiyé de yíanor yó dahá giyé. Ehá din bodin edún zulum ókkol goríyóre aiyéro. Ar ARSA hoóde híba laçí cúçattún fúronottún aijja professional level or mazé hodún duk tokolif goríyóre aiccé de híyan onorá dekór, nizor koumor bútottu udda taráre hótom goríbolla hár dhoilla kucíc goijjé de niki báiyain, héndilla sáda dilor sáte koumor waste ham goijjé de asé, taráre Allaye hefazot goijjé ar kamiyabi diyé, ar héndilla muntu yó koumor dua ar tará zodi saf sutura táke de óile Allaye kamiyabi dibo. En hoiyóre beca beci Rohingyar nojuwan ókkolor dilor mazé kúcir sáte, fohóror sáte aijja duniyar muntu hoi fare, há, Mog bagi uggúa hoó félaiye de Arkanor ziín Mongdu Butidong asé, eçé 100 million dollar ARSA RSO hótom goríbolla buliyóre estemal goríyum buli hoi zibá bajetor domki diyé, ibá ARSA r torfóttun ziín threat goijjé, zibá niki héndilla speech ókkol diyé, ibár zoriya Mog bagir héndilla himmot odda hári giyé goi, iín de special commando ókkol, iínor fous hondilla óibo, ítara mara hondilla óibo, etolla na añárar mara ítarar uore nogosér. Din bodin tará maredde, híinore tará nize baze buzé zaner, kintu public e dhorai dibo buli hítarar muntu zaher nogorer. Ehá, ziín endilla Rohingyar átiyar dujjé de areggúa zibá Nobi Husén asé, ibáye uggúa group banaiyé, zibáre ARA hoó, Arakan Rohingya Army, ibár torfóttun endilla 25 tarikka duwán zagar mazé endilla mukabela óiye buli hoiyóre hítarar statement ottún zana giyé, ar hítarar torfóttun hoódde endilla ziín Mog bagi asé, ítarar loiyóre zobordos mukabela duiyán foijjonto zagar mazé óiye de. Eçé Ziín Mog bagi asé, ítara beca beci endilla zohóm óiye, moijjé, ar añárar torfóttun zita hásil goijjé de yián zagar mazé. Aró ítarar torfóttun hoódde, Októboror 25 tarikká 2025 or mazé mukabela óiye. Aijja binna fozorottú raitor 3 baze loi tiyóre endilla dinor 1 baze on foijjonto mukabela Mog bagi loi dunú zagar mazé óiye, kintu dunú zagar mazé añára kamiyabi hásil goijjí, ar hítara beca beci nuksanir mazé asé, endilla hoiyóre statement or hotá lekí de yiánottú yó zana giyé. Ehá ziín niki Mog bagi drug mafia asé, ítara endilla bordarottún oinno mikká tarar héçe honó mikká goli no fare fán, ar decór bútottu yó sur gorí honó don zodi Bangladecót aiyé de óite gile, ítara aái no fare fán, aiyé de óite gile, main bum uram foriyóre mori zagói fán. Bordaror hañsar mazé beca beci endilla land mine ziín niki asé, meçir bútore gana de bom ókkol ziínoré duniyar kanune saf goríyoré bon gorí felaiyé, endilla bon goijjé de bom iínoré Mog bagiye Bangladecót dá Bormar bordaror mazé endilla estemal goijjé, ar fara ókkolot baade al zaga ziín asé, iínot baade murar bútore endilla zaga ókkolor mazé garanor zoriya tarar ziba kotole am asé, iba nizamor sáte ói zargói, ar hone maijjé yiáno duniyai sabut tuwaiti muckil ói zargói, ar endilla sabut fottor loi faileyó iínoré Mog bagiye inkar goré. Ehá ziín niki fúçedde mabala asé, main bum uram foriyóre, iínor mazé maiyafuain ókkol, gurafuain ókkol, ailla ókkol, ar ziín murar januar ókkol, áti ókkolor dá endilla uram foriyóre fúçedde dahá za. Ziín Mog bagi asé, hítarar ziín tablet besa kinar network asé de iínoré mozbut goríbolla híkka honíkka malumat loi no fare fán. Tarar sairó dhaguttún ziín land mine ókkol asé, iínoré garaiyóre endilla tarare tara mozbut rakíbolla kucíc gorér, endilla zoriya Rohingya bekosur maiyafuain, morotfuain, bura manúic iínoré morer. Endilla hálotor mazé bordaror hañsar mazé ziín niki land mine ókkol garaiyé, iínoré RSO r ziba niki Rohingya Defense Force asé, ítarar torfóttun iínoré tuwai tuwaiyóre saf gorér ar demine gorér buli hoiyóre yó hoiyé, ar iín uggúa demine tuwaiyóre fai iínoré borbad de félonor mani óilde ekkán jan basai fán endilla óibo. Ar ziín international community asé, iínor kélaf saik goró, saik gorí zimmadar asé de ibare sáza do ar sanction ókkol maro, en hoiyóre yó endilla RSO r torfóttun hoódde dahá zar. Ar endilla RSO r ziín niki RDF asé, hítarar kessú tarifor mazé RSO re support gorér de ítara, RSO yar age yó mozbut accíl, yá yó mozbut, RSO r dóil honó uggúa mozbut nái, en hoiyóre tarif gorér de endilla thaimor mazé ziba niki Daktor Kutub Shah asé Malaysiattún, ibá yó hoódde, tuáñra mozbut óiyo de óite gile, tuáñra zodi mozbut óiyo de óite gile, tuáñrar takot ziín asé, tuáñrar power, hawa ziín asé, iínoré Cox's Bazaror mazé ekká no uraiyó. Bormar mazé, Arkanor zominor mazé ehón bicí zorurot óiye boiyar híinolla, bol híinolla, takot híinolla, Arkanor zominor mazé zaiyóre bol híinoré estemal goró goi. Kiyólla bol híinor zorurot Arkanor bútore asé de mozlum ítara beca beci mojbur ói giyé goi, tara dham maredde, añára baso gai, baso gai. Yíanolla onora Cox's Bazaror mazé bol dahonottún aró Arkanot zaiyóre maa boinain duk fadde ítarare hefazot goró goi. Endilla hoiyé de yíanor yó dahá giyé, ar híinor mazé ekzone híinore attack ó goijjé de dahá zar. Ei bái no buzó de óibo. Yián hár uggúa Rohingya koumottú hók asé de, koumor name zodi átiyar dóijje de óite gile, koum mozlum duk fadde ítarare hefazot goron nan beca beci zoruri, en hoiyóre yián fottí zonottún buzon nan zoruri. Ehá, ziín niki Arkanor bútore Mog bagir torfóttun zulum ottasari ókkol hodor baáre gorér, tará endilla duniyar muúntu hoódde ARSA RSO saf goríbolla háfta só operation ókkol solair en hoiyóre yó duniyar muúntu elan gorér. Ehá Mog bagiye operation ókkol hoçé solar yián to honómikkáre nohoór, kintu Mog bagiye ARSA ye tarare hámela goille, tará ARSA re hámela goitto nosá, Kintu tará bekosur Rohingya farailla ókkol asé de, itaráre zulum goríyore tarár bol ókkol dahá, fúañti fúañti bekosur Rohingya ókkolore andecá lager buli hoi, dóri lizai baijja cúru dóre de yiánor yó dahá za. Kiyólla hoilé Mongdur uttore Toula da Dhajisal ziín niki fara ókkol asé, iínor mari goto hailla Mog bagi 100-or uore foijjonto aiyóre fara diyanore git dóriyoré endilla farailla ókkol ziín asé, itaráre eskulor mari beggúnore dola gorí rakí, hár ekzon zedún fara híinot asé, górottún beggún niyalai félaiye, niyalaiyóre fottí gór gór, ek gór fise ek gór, ek gór endilla saik goijjé, saik goríyoré kessú no failé hé duror mari cis bis asé de iínor báñgi suriyóre niyóri zagói, kimoti cis honó deké dói dekíle iínore bóri lor, baade ziyán niki Dhajisa asé, yíanottún Muhammod Toiyub bafor nam Abul Husen hoóde ibáre honó hosúri no failé yó ekká ekká en hoiyóre tarár fúañti loigiyé goi de, aijjó loigiyé goi, ítar honó hóbor nái, ítar honó hosúri, ki hosúri, ki faiyé de, iínor babote yó tar femilire no hoó, farailla ókkole yó sual goillé yó, añárattún kessú sual juab gorá forer en hoiyóre Mog bagir torfóttun juab diye hoódde yiánor yó zana giyé. Ar Mog bagiye hoódde añára agor furan ziín niki óiceyómu ókkol asé, iínore biccác no zai, yiánolla añára noiya óiceyómu ókkol fara asé de iínor mare banaiyí en hoiyóre Mog bagir torfóttun hoi, zentará Mog bagir loi gom asé, Mog bagire thiañ di faijjé, ítarare loiyóre Mog bagiye óiceyómu ókkol banaiyé de iínore loiyóre farar mare saik goijjé de yiánor yó zana giyé. Ar endilla Mog bagittún thaime thaime thiañ yó hamani boinna, ar tarár ziín niki átor laçí asé, iínor yó mozbut gorí faijjé, ar biccácor manúicore tará loi faijjé buli hoiyóre yó hoódde dahá za. Ehá, endilla lebar hísafe Arkanor mare Mog bagiye Rohingya ókkolore estemal goré nizor gulamor dóilla. Endilla hoi Fortified Rights or torfóttun riport niyalailé yó Bormar ziín Arkanor bútore militarir torfóttun diye zede Mog bagi asé, itará inkar gorédde dahá za. Ehá, ASEAN decór mare ekkada Gaza boinne de ziyán niki Arkan asé, yiánor mare baki asé de Rohingya iínore Mog bagiye átiyaror bol loiyóre fottí din endilla zulum ottisari ókkol gorédde, gorér guru, moóic, sólor dóil goríyoré, kédai kédaiyóre, endilla gas ókkol haçabar, zoñl ókkol sák gorabar, raitte óile taráre kinsong diya badde yiánore dahá za. Kiyólla Mog bagir ziín dhoóñr ókkol asé, ítara thoón ókkolor mare aiyóre moósid kúli der, endilla kúli der, endilla milmilat gorír, héen hoiyé baade farattún zimmadar ókkol mokoror gorír, baade Mog bagir militari mare tarár manúic ókkol loir, beggín loi milmilat barai zair, endilla hoi duniyar muúntu elan gorér, kintu bútottún tará moósid kúli diyé de yiánoró dam loiyé, baade héndilla duan íno seng goijjé, baade héndilla tará hoóde híinor ulda ulda beca beci gorídde, duniyar bos bana uggúa nozoriya bodolibólla, taráre saf nogoríbolla héndilla gorédde yiánor yó dahá za. Há, ziín niki tarár harbar asé, iín tolottún cíñoir hári di, uottún faní dede zibá uggúa niki boson asé, ibáre Mog bagir torfóttun estemal gorédde yíanolla ódde zulum iínore duniyare zanaibólla buliyóre añára beca beci kucíc gorír buli hoi Arkanot asé de Ruáingga ókkolor torfóttun hoór ar iínore bon goríbolla hár ekzone kucíc goró. Kiyólla Mog bagi ziín asé, ítara noiya zobanar mazé Ruáingga ókkolore gulamor dóil gorí, forók gorí estemal gorér din bodin. Dinor mazé Ruáingga ókkolore guóror dóil gorí estemal gorér, raitte óile tará gulamor dóilla, taráre song goríbolla, raitbór gúm no zai song gorá de, osóde honíkka gúm giyé de endilla lofat dói de gile ítare baijjai adá farinna gorí félai, yáto tiañ gunáriló, endilla hálot ókkol gorédde yíanor yó dahá za. Mesalor torore Etilla fara ziyán niki asé, yíanottún beca diya Ruáingga beggín giyé goi, ehón bos bana hát femili asé, baki Zedún niki asé ítara beggín Bangladecór mazé faraiyé goi. Ehón hát femili iín ó asé dé, hítarattún gáñth bará nái de yíanolla bóliyore tará Arkan sáriyore dái no fare. Ehón ítarattún gáñth bará no tónor óile hondilla gorib manúic yían onorá hoói faror. Ítara ehón háiti loiti yó muckil, buácca tirácca, honó dhíla gasór fata háiyore zindigi gorédde, endilla zulum hádde ítarar uore dá Mog bagir torfóttun beca beci zulum goré. Fottí din dinor mazé ódde digile ziín niki guna ókkol asé, iínor mazé endilla ziín zool ókkol óiye, iínoré sak gorá ba, raitte óile taráre kinsong diya bade, yíanolla bóliyore taráttun hálot beca beci hóraf ói giyé goi. Baade Mongdur uttore ziyán Kincong themma asé, yíanor nise endilla Ruáingar fara sairgán asé dé, híinot mariyó 71 femili foijjonto Ruáinga asé, ére 250 foijjonto Ruáinga asé, ítarattúno endilla taráre 10 bosór lotiyóre Ruáingar fuain 10 bosór lotiyóre din uore asé. Iínoré Mog bagiye 20 tarík Oktoboror lotiyóre endilla ek háftar mazé 6 din foijjonto ham gorá ba cúkkurbar ek din háli táke, baade baki 6 din beggín taráre ham gorí diya foré, ar ham gorí dileyó taráre honó ekkán Mog bagiye thiañ dedde nái. Ar endilla hálotor mazé Ruáinga koumoré zulum gorédde híin hodor baáre ói zargói. Ar zendilla niki guru sól asé, ziín duniyaiye bon gorí diyé dé ar military kaunsilor yar agor bola zuri kuli liza de zibá niki torika asé, ibár aijjó Mog bagiye gorér. Mog bagiye endilla yáto sózon yáto háñtzon farar mazé aiyóre zaré mone hoó ítare guru kéda fán goríyore lizai, binna sóor lotiyóre ham gorá zai de, házinna sóo ba zoban foijjonto, ar dinor mazé yáto bát dua dile diyé, noóile ettirac faní dá no de, sórattún yáto hálottún honó dhíla faní taní háiyore tará zindigi gorér, tarár femili ziín asé, ítarattún beca beci hálot loiyóre samna gorá forer. Din bodin endilla taráttun nizor todde nizor ham goríbo, Mog bagilla ham gorá foredde hísafe tarár fuziyain ziín asé, iínor ruziyó sai no farer, abar raitte yó kinsong diya forer, endilla hálot loiyóre tará zindigi gorá forer. Kintu Mog bagiye híinoré endilla Arkanor bútore hoódde kessú nái, taráre beci cántir sáte rakír, añára hítararé hók dir, naingenda kuaiyó dir, baade taráre óice appe mariya ham diyé, baade jurist appe mariya ham diyé, tará loi añára loi mil milat beci bála óiye, ziín ARSA ARSO asé, hítararé fosón gorédde, hítara bonnai ókkol duniyar muúntu goríyore, héndilla golot information ókkol foóñsadde. Óssode tuáñrattú zainto mone hoódde dekíle, añára udun banaiyí de video iín soó, héndilla ói duniyar muúntu fothó mari mari yó de. Ehá ziín niki ham gorá far, fara fara, hítararé, yáni 2 háfta, 3 háfta mazé atikká eddin uggúa uggúa thiañ de, kessú thiañ de, íinoré abar tará video gorí, fothó goríyore lo, baade fottí din ham gorí aibár somot ekkán ekkán hagosor mazé sain lo, ze hagossanor mazé mui edin ibár, tarík ibár thiañ faiyóm, endilla ói sain gorá far, yáni ki goltiyó sain gorá foré, niltiyó sain gorá foré, Mog bagir átor mazé. Yáni honóikke dóille, honó kada óile, íinoré thiañ diyé de yían sobut hísafe estemal goríbolla Mog bagiye ziín niki mojbur Ruáinga asé, ítarar uore beca beci zulum gorédde yíanolla, har uggúa Ruáingar nojuwanor foros ói giyé goi de, ítararé hefazot gorónnan, onorá bái ende beggíline buzí faijjó buli acá gorómor. Añára Ruáingar hóbor gín saiyó de yíanolla beca beci cúkuriya. Lagatar muúntu saito mone hoódde dekíle añárar YouTube channel subscribe goró, ar báiyor hañsé foóñsaito mone hoódde dekíle share goríba buli acá gorír. Aijjar hóbor óilde eddur. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.